jani. Risasuka ngiring Ida Betari sesuunan sané mapesengan sugra titiang Ratu Ni Walu Nating Dini. Wénten irika ring jagat Dirah. Ida madué sisia akéh pisan. Sami subakti nungkul tan purun ring linggih Ida. Ya, dong Déwa. Nanging kala sampun nunggang acala, Ida Hyang Pratangga Dipati. Paling melah, Ida Betari sesuunan, jagi tunasin titiang bebaosan. Ya, Déwa. Singgih Ratu, titiang sampun sayaga nyanggra ring sapamedal Palungguh Ratu. Durus, durus medal Ratu. pamiji lanying. Rarisang arum srining aksana puspa. Sakadi sekaré sané nedeng kembang, irika ring tengahing taman. Angob sayuwakti titiang, Ratu. Ayu amuji, muji. Wantah sayuwakti, Ratu. Duh, paliwaraning inggih titiang. Ayu kita mang. Angetut rilampahison. Rikapa titiang dong ngiring Palungguh Ratu durus, durus Ratu. Uduh paliwarani. Ai, titiang. Ayu nunaning pari. Lata pada lumah. Inggih durus, durus Ratu. Uduh paliwarani. Inggih titiang. Garjita rituas ingsun. Ledang kadi pikayun Palungguh Ratu. Napi sané mawinan, Ratu? Mapan. Oh, salaki Ratu. Lawan sira Kakang Puban. Risasampuné Palungguh Ratu kajangkepang sareng Ida Mpu Bahula. Wah, eman sira yang. Sangkaning sayang biang maputra. Mabué para jati. Sing kinasah kali. Panjaké sané jagi mawali iriki ka jagat Demak. Yang toning mangkana. Enak pada pedek tangkil lawan sira, Yang Ibu. Inggih, yén kadi asapunika, durus, durus mangkin tangkil ring ajeng Palungguh Hyang Ibu. Singgih Ratu Hyang Betari. Titiang sareng i anak sampun dabdab nyanggra ri sapamedal Palungguh Ratu. Durus, durus medal, Ratu. Uri sada kalanira. Ya. Bareng saturan sira nini pariwarani cuna. Uri panglangkaran sila walunata. Gantian medalining bawrasa. Generasa lawan sira. Kategeng sira bibi pariwaran nini cuna. Terus, terus medal, Ratu. Pariwaran nini cuna. Inggih titiang. Ayo kita nunaning pariatna. Oh, ya, titiang tunayang, Ratu. Miji. karaman puya sira Walunata ing kéné. Inggih, durus, durus cingak jagaté, Ratu. Antian ramya ikang parajana napak manangkil lawan sira ramya mémé. Sampun sami panjaké sayaga nyanggra sapamedal Palungguh Ratu. Ih. Ya. Yatna, yatna, puinganika. Inggih, durus, durus, Ratu. Bibi. Ya. Kang kadiang paran tekap dén to ri sapawijilan sira Rama. Sang Hyang Giripati mijil ri bumi. Lawan Surabala gumuruh. Sakadi Sang Hyang Bairawi, Palungguh Ratu. Angob sayuwakti titiang, Ratu. Bibi, ya. Ayo to kita amuji-muji. Ayo to kita amuji-muji. Oh ya, titiang aja mana, Ratu? Yan mabener luir kaya-kayang saturanta. Antian yata natan lepas yata parwata kikanan. Manusa, dinaca jin sétan dedemit. Déwata catur loka palané, déwata nawasangané. Antian peret mapan yatur minget rika hanan puya sira rami. Yo! Mapan rwa bhinéda sing dadi palasang Dewi. Liang kelawaning sebet tenak setata mesane. Né jani mapan suba ané madan panemaya, dawuh ané madan becik. Kajeng kriya nemuning ané madan tilem. Né galah mémé lakar temu ané madan nangkil ring kayangan tangan. Né suba jani sungsutang mémé ring sajeroning pikayun. Tuada dini ané madan pustaka pingit mémé di gedong. To nyén jadi. Mana? Menawa yata hana ikang pustaka ri kahanan kanan. Yéka pinaka pingit, pinaka urip ri kahanan sira. Nah, to mit jani déwa. Da pesan tenyén. I Déwa lempas, da pesan I Déwa lalamenan. Mapan to satwaluya urip méméné ditu, urip ibuné ditu. sing dadi nawang. Diapin sembah. Man kéngkén, man kéngkén I Déwa misadia. Nah, nedeng, nyineng anak natan. Uri wau karena saturan anakku. Ontian yang tegar sikil kuasira. Walu atur kene kayunan. Puspa kencana yatur. Yan mangkin ri kahanan ira enak lampah sira rama.